Tere, kaunist reedet kõikidele! Minu hommikused klipid on jõudnud juba üsna lõunasse, kell on mingisugune 2:30, kui ma ei eksi. Ja tegelikult saab 3 juba. Nagu te nägite, käisin ma hommikul oma 5-kilomeetrisel tiirul ära. Ma vist eelmises vlogis nagu veits mainisin ka seda jooksun lahe väljakutset, aga ma vist ei rääkinud sellest põgusamalt. Ühesõnaga, ma teen seda nüüd jaanuaris kaasa usinasti, hetkeseisuga on siis 15 päeva tehtud ja ma ei ole ühtegi päeva vahele jätnud. Ma olen enda üle nii uhke ja mulle tegelikult meeldib just nagu hommikuti ära teha oma ring, sest et siis on nagu terveks päevaks tehtud ja ei pea nagu enam mõtlema selle peale. Et pluss siis tööpäevadel ka, et kui ma olen 7 tööl või päevad, kus ma olen eriti 9 tööl, siis ei jõua enam pärast minna. Et siis on väga, väga hea hommikut ära teha. Küll nõuab see rohkem distsipliini, see varatõusmine, aga õnneks on meil kodus üks väike pätu, kellega peab niikuinii hommikut jõuamine. Nii et tema on hea motivaator selles osas. Aga sisuliselt on see väljakutse nii naljakas, mul on mitu inimest nagu kirjutanud, et kas see on nagu varem ka toimunud, et või see on praegu lihtsalt jaanuaris, aga tegelikuses on see vist juba mingi 1,5 aastat kestnud. Kätli on seda ise usinasti kaasa teinud ja mina osalesin 2019 september ka selles. Ja nüüd ma siis olen jälle rajal, ma ei oska hetkel praegu üldse ennustada, kas ma teen seda ka edasi järgnevatel kuudel või mitte. Võibolla teen niimoodi, et üks kuu teen, teine kui tee, siis jälle üks kuu teen, ma ei kujuta ette. Eks ole näha, aga põnev saab olema iga tahes. Ma viimati vlogisin, kui Naala meile tuli, see oli siis jaanuari alguses, nüüd on olnud siin pikem vahe, meil on olnud hästi palju tegemist kogu aeg. Aga ma just hommikul käisin kõndimas ja mõtlesin selle peale, et täna on täpselt 2 nädalat sellest, kui Naala meile tuli ja ma olen mega üllatunud, et nagu nii vähe, sest ma olen siuke tunne, et ta meiega olnud mega kaua, aga tegelikult on jah 2 nädalat. See vlog saab olema üsna põnev, vähemalt mina olen mega elevil, sest et ma lähen täna õhtul koos õdede ja MC-ga Tallinna poole teele. Me peatume poole tee peal Põltsamaal, minu õe, mehe, vanemate, maakodus. Jah, peatume seal, oleme öö seal ja siis hommikul varakult kuskil 8 ajal enne seda lähme Tallinna suunas. Ja kui te küsite, mis me seal teeme, siis ma olen nii elevil sellepärast, et ma isegi ei mulle tule enam sõnad suust välja. Aga ühesõnaga, me lähme 2 bruudisalongi, ajad on broneeritud, meid oodatakse ja ilus esimest korda saame minna bruudikleiti valima minu õele. Ja me oleme kõik mega elevil sellepärast, see tundub mega lahe kogemus ja kindlasti ma mingit osa näitan ka teile, eks näis. Aga mina olen igal juhul super elevil ja loodan, et meil saab olema väga tore. Lähme siis veits praegult oma päevatoimendustega edasi. Ma võibolla veits räägiks teile Naalast rohkem. Mulle on nagu öeldud, et räägi rohkem Naalast, näita teda rohkem, aga kuna ma reaalselt ta on olnud meil 2 nädalat ja ma olen ju selle jooksul teinud ühe video, mis oli ka suht siuke kaootiline, siis lihtsalt ei ole olnud teda võimalust nii palju näidata, pluss on olnud aeg, kui meie ise temaga harjume ja tema meiega, et lihtsalt ei ole olnud mahti seda videot teha. Aga nüüd hakkame siis pihta ja loodame, et see vlog tuleb produktiivsem kui eelmine. Esiteks on Naala super närimishull, ta on mänguasjad mõnusult ribadeks närinud, aga mul on hea meel, et ta nagu närib mänguasju, et mitte mingit keelatuid asju. Ja seal on, mida ta praegu närib, on pall, kus on siis maiused sees. Et see pakub ka talle tegevust, kuigi ta ei saa neid sealt üldse väga hästi kätte, aga vähemalt ta üritab. Ja see annab siis talle rohkelt tegevust. Ja nagu te siin tagataustal näete, siis on meil ka puur, see saabus muideks täna kulleriga. Ja see on Naalale veel natuke võõras, aga ta ennem tegi seal juba ühe mõnuselt pika une, nii et me usume, et küll ta sellega hästi sõbraks saab. Sest pesa isene, sest talle hästi meeldib ja selline nagu
urusolek või selline, et ma usun, et talle meeldib see küll. Aga põhjus, miks me selle puuri otsustasime tellida, on see, et me tahaks, et tal oleks nagu oma koht, mis on tema nii-öelda turvaline tsoon, et kui me läheme kodust ära, siis see on nagu tema paik, et ta saab seal olla. Sest et praegult me oleme proovinud teda üksi koju jätta, mõned korrad elutuppa, nagu sellised lühikesed ajad, pool tundi, tund aega. Ja siis mõned korrad ka magamistuppa. Eile oli kõige pikem päev, siis tal selles mõttes, et me olime mõlemad Erkiga tööl. Ja siis oligi niimoodi, et ta oli hommiku kuskil 2-3 tundi üksinda, siis tuli Erki koju lõunale ja läks siis temaga ka vaktsineerima. Ja õhtul oli ta siis veel 2-3 tundi üksinda, et see oli nagu tema jaoks suurem aeg kui tavaliselt. Aga ta sai mega hästi hakkama, me panimegi ta eile magamistuppa, et seal on tal võibolla vähem ahvatlusi, väiksem ruum ja kuna ta magab ka meiega öösel magamistoas, siis äkki on nagu talle rohkem turvalisem. Aga jah, puuri osas me tahtsimegi, et tal oleks oma turvaline paik ja et äkki tal hakkab see puur meeldima ja sellest saabki nüüd tema pesa, et kui me ära lähme, siis ongi tal hästi turvaline seal olla ja niisama muul ajal ka, nii et eks me näeme, kuidas sellega minema hakkame. Teda isegi praegu ei koti, et ma temast räägin. Väga okei. Nala, tule siia. Sul on nii palju tegemist, jah? No loomulikult. Mis selle koera omaniku elu juures kõige põnevam on? Või noh, üks põnevamaid asju on see, et kui me temaga käime väljas, kui me teeme mingi vähegi pikema tiiru kuskil siin kõrval tänavatel, siis esiteks me saame nii palju pilke, nagu teda nii palju vaadatakse. Ja ükskord ma kõndisin siit minu maja juures nagu enda töökohta, siin on mega lühike maa ja ma sain selle aja sees mingi 4 inimesega juttu rääkida lihtsalt. Ja siis sa kuuledki teistest koertest, nende mingi koerte lugudest, siis nad nuusutavad ja nunjutavad ja nagu see on nii lahe, aga mingis mõttes see lõpuks nagu tüütab ära ka, et nagu kõik teevad tast välja. Kuule, oled väike kuulus meil või? No nüüd sul sai närimisest villand. Sule enam soopsi. Sa oled nunnu. Ta on hästi kaisukas ja ta tahab olla kogu aeg endal läheduses, siis ta on nunnu. Üks päev oli see, et mul käis nagu korter omanik siin mingid asju mulle toomas ja ta nagu oli ukse peal, ta ei tulnud sisse ja mingi vanem naisterahvas kõndis mööda ja ta reaalselt nagu peatus ja ta nagu enam vähem vastas korterisse sisse mingi, ooo, kui nunnu koer! Jaa, sa oledki meil nii nunnu. Tõiega nunnu palju. Jaa, ta tahab närida ja mängida. Aga olgu, jätame need koera teemad nüüd siia paika ja kohtume taas siis, kui me juba õhtul asume teele. Nii, ma nüüd olen jõudnud õe juurde, ma käisin ruttu Eva Shushist läbi. Võtsin salatit ja paar näksi tee peale, nii et ma nüüd peatan korraks õe juurde, siis me hakkamegi juba vast siitma. Siin täitsa juba kätte jõudnud, kell on 10 ja mul on mega väsimus, nagu räigelt väsimus ja ma tulin nüüd vannituppa, et mu nägu ära puhastada. Ja ma arvan, et ma varsti kustun ära, mul on tuli lambist mega väsimus, nagu oleks täna tööl olnud. Aga noh, ma olen hommikul 7 üleval ka, nii et ongi aeg puhata ja ma ei tea miks, aga mul on silmamunad nii valusad siit, kui ma katsun. See ma mingi eilsest õhtust äkki avastasin, jumalast lambist ja ma ei tea, millest see on või mis see on. Sõnaga me nautisime siin õhtusõlke ja niisama puhkasime ja nüüd on aeg see tänane päev purki panna ja valmistada homseks päevaks. Nii et kui täna enam ei näe, siis hommikul näeme. Tere kaunist laupäeva hommikud kõikidel. Kell on 8 hommikud ja me asume kohe põltsamalt Tallinna suunas liikuma. Ma olen 6 üleval. Ja ma olen 6 üleval, tegin ühele mingi väikse soengu ja kiire meigi.
et oleks hea pulmakleite proovida, et oleks mingi aimdus olemas. Ja ma sain öösel mingi 4 tundi ainult magada, sest et ei olnud üldse und ja pean mingi 2 ajal alles magama. Ja nagu terve öö oli nii poolik unega. Aga mis seal ikka, ja silmamunad on jätkuvalt mega valused. Eriti kui ma nagu hommikul ärkan ja liigutama hakkan ja vaatan niimoodi üles, siis on mega valused ja ma ei tea, milles see on. Väga veider. Aga auto lõriseb mul siin selja taga, nii et viskame kotid autosse, pakime kõik autosse ja hakkame aga Tallinna suunas liikuma. Jõudsime nüüd pealinna kohale, tõusab kohe 10 ja esimene salong ootab meil. Kas te olete valmis? Jaa! Ei ole! Mõel on siis aeg 2 salongi ja esimeseks salongiks on see Annabella. Ootame siin ukse taga, sest et 2 minutit on aega, kui see avatakse ja me oleme esad, kes siia lähevad, nii et panin juba maskid ukse taga ette ära ja ootame sisenemist, aga elu külm on õues, aga sajab lund mõnusalt. Esimeses salongis käidud. Peti, kuidas tunded on siis? Head. Ma leidsin oma lemmik leidi. Lähme nüüd ühte salongi veel, et oleks kindlus. Aga see kleitsin on broneeritud. Aga väga lahe. Muidugi teie ei näe seda kleiti, mis lõpuks valituks saab. Keegi ei näe enne, kui see pidu on käes. Aga väga lahe. Me oleme väga elevil. Ma vabandan selle raadio pärast, mul tuleb võibolla, ma ei ulatu seda vaiksemaks panna. Aga me tulime mingi keskuse juurde, ma ei tea, mis see on, ma ei saa aru. Impuls, mis su keha sul annab, et kas sulle sobib see inimene või ei sobi see inimene. Ja see on nagu kohe see, mis on õige kuule seda. Mina ei taha. Peetse huksiga siin. Minu oleks tuleb alati selle, mis sul mõte oligi. Närinõuna. Me elame selles vaata maailmas, kus eestpoolid noored on jõudnud teise salongi ka. Nüüd kirjutavad, vaata hästi palju leiavad kuskilt netist. Väga põnev! Nagu aga ma ütlen ausalt, et nagu vlogimaterjali on praegu mega raske nagu teha. Sest et ma üritan esiteks ise räägid, suhtled on ju avaldud arvamust. Tahad nagu ka näha nagu reaalpildis seda ilusti mitte läbi kaamera silma. Teiseks ma teen õetelefoniga videokõne teistele asjaosalistele, keda kaasas ei ole. Eks siis peigmehe emale ja õele ja siis mu õe sõbrannale ka, et nagu lisaks siis meile, et nemad ka saavad näha. Ja siis see võtab mega aega, siis ma olen tema telefoni, siis ma olen enda telefon ja siis ma tahan nagu ise olla asja juures. Ja siis on väga raske. Aga mingid klippe ma teile siit ikka saan, ma arvan. Ma põin instastoori ka nagu võid sellest... Ma ei teagi. Muudi salongist seal tegin väikse videokese ja siis mulle kui kirjutati kohe sinna, et oh, et kas sa hakkad abielluma, ma panin mingi wink-wink. See esimene kohtumine, et... Kes teab, tegelikult oleme mulle kleiti valimas hoopis. Ma olen nii vaielnud. Tegelikult ma valisin endale välja küll ühe, mis mulle täiega visuaalselt meeldis nagu räigelt. Ja mina väga pelgan tegelikult, kui võrgan tegelikult tuleks lauda. On aeg, leit on olemas ja ma siis tean palju see nüüd maksab, tuleb raha koguda. Kas nii hull seal lauas?
Hugo , Hugo , kas sulle ka meeldis emme kleit või ? Lõpuks see kleit , mille nii-öelda mu õde sealt välja valis . et nagu , et sealt salongist tema lemmik oli , siis Hugo plaksutas selle kleidi peal . nii et täiega nunnu . tegi plaks , plaks , plaks , oli nagu ainuke kleit , mille peal ta plaksutas . nii et kes teab , kes teab . vot , aga kuna see raadio Kersti Timmer on siin praegu mega valju , siis tõmbame praegu siit nüüd otsad kokku ja kohtume seal uues salongis . salong number kaks asub seal . eelmine nägi fancy välja , kui nii-öelda , aga eks me näeme . okei , mis just juhtus reaalselt ? eelmises salongis oli hullult luksuslik ja mõnus ja ilus ja nagu sinuga tegeleti ilusti ja nagu tõesti mega-mega hea oli . siis siin salongis ei võinud pildistada , rääkimata filmimisest , et videokõnet me teistega ei saanud teha . ja see salong nägi ka nii mõttetu välja . ja noh , kohe kui mu õde Essa kleidi ära toob , siis tal oli juba näost näha , et tal on otsus tehtud . Päris hull tegelikult . täitsa mõttetu salong . no nii , kell on 5:30 õhtul ja me oleme Võrust tagasi . ja nagu reeglitele kohane , siis tuleb ruttu enda 5 kilti ära teha , me lähme veel soolaleiva peoleekiga , aga ma ei saa endale lubada , et mul jääb üks päev vahele , nii et ruttu. Nii , 5 kilti on kõnnitud , isegi 5,5 tuli , nii ma olen ruttu kodus , ma käisin ruttupesus , tegin ennast ruttu enam-vähem korda , sihuke 10 minuti töö ja Erki läks juba naalaga õue ära , panevad auto sooja ja ma lähen kohe järgi , siis me läheme ühe meie peretuttava sõbra soolaleiva väiksele istumisele . nii et see õhtu ei ole veel läbi , täna on nii palju asju tehtud , täiesti crazy päev on olnud , aga mul on super hea meel , et tegin ilusti selle kõnni ka ära , et ei jäänud see päev vahele , kuigi 5 päeva kuus on lubatud , kui sa saad nagu nii-öelda puhata . aga ma ei taha nagu ühtegi vaba päeva endale lubada , tahan kõik ilusti kaasa teha , nii et täna on tehtud ja see on ainult hea . mul kõndides läksid , kuna õues on meil vist praegu Võrus mingi -20 vähemalt , siis mul läksid jalad külmast täiega paiste , kui ma tuppa tulin . ma panen siia pildi ka ja minu välimus tuleb siia , milline ma välja nägin , kui ma kõndimas tagasi jõudsin , kõik oli mega härmas . aga hullult tore oli kõndida . nii et ma viskan nüüd ruttu riided selga ja lähen Erkile ja Naalale õue järgi ja asume minekule jälle . ei ole mingit kodus olemist . no nii , meil on juba järgmine päev ehk pühapäev kätte jõudnud ja me oleme täiega unelenud siin terve hommiku . kell on juba 11:30 ja me sööme nüüd hommikust . ma tegin endale ühe roosa smuutikese . siin on siis banaan , mustikad ja kirsid . väga maitsev . keefir on ka siin . ja sööme ja oleme , siis ma lähen teen oma 5 kilomeetrit arvatavasti ära , sest ma ei taha seda enam õhtusse jätta . aga ma pean mainima , et mu motivatsioonitase on täna ka täielik null , sest ma olen nii väsinud sellest tegusast nädalavahetusest . hakkame siis oma hommikusööki nautima . väga ilus pühapäevane ilm on tegelikult kõndimiseks , aga mul ei ole üldse motivatsiooni . eile õhtul oli distsipliin , aga täna saab ka distsipliin sellest võitu . sest et üldse ei keri praegult see minek . kuigi ma tean , et ilm on nagu nii ilus . ja kui ma olen juba natuke ära kõndinud , siis ma olen mingi , see on nii nauditav . aga see toast välja ajamine on nii raske . aga olgu , paneme muusika tööle ja naudime .
ma olen varsti koju jõudmas. See ring on vist olnud selle aasta kõige mõnusam. Ma kõndisin väga rahulikult, ma ei ole üldse kiirustanud, sest et nagu nii palju ilu on tänases päevas, mida nautida. See on mega ilus. Ja üldse nagu nii ebameeldivalt külm ei ole ka, et väga hea on kõndida. Ja nii hea meel, et mu distsipliin sai võitu ja ma ikkagi tulin kõndima. Ja mul siin vahepeal tekis mega heldimuse hetk, sest ma hakkasin nagu mõtlema, et issand, et mõde abielub nagu reaalselt. Eile, kui me pruudisalongis olime, siis nagu ei olnud nagu veel õige see tunne ja pisarad silmi ei tulnud, aga kui ma nüüd mõtlen selle peale, siis oh my god, see on nii äge. Ma olen nüüd koju jõudnud, tegin endale väikese teekese, et sellest külmast talveilmast toibuda. Ja märksin oma ristikesed ära jooksul lahekalendrisse ja üle poole on tehtud. Vaat kui tore! Ja nüüd ma olengi siin paperi ja pastakaga ja üritan hakata kokku panema poe nimekirja, et meil oleks poodi lihtsam minna. Ja me ei veedaks seal oluliselt kauem aega, kui me peaksime. Seega tuleb see nimekiri nüüd valmis saada. Vasseliina Erki juurde ja Erki naudib siin metsaväel ralli teesid. Kas sa oled läbi? Ei tegelikult tulime siin läbi metsas, on hästi ilus lumine. Ma olen nelja küünega tegelikult Mati küünes kinni, mis nelja küünega, kümne küünega. Ja meie kutsuke taga tudjub just. Tal on rihmad, mille küles on see turvavöö lõkats ka, nii et on nagu ilusti kinni. Ja nüüd autosiitel isegi meeldi.